Kan CNO ih kan Defense Secretary Mai Olivia Thongluai kan rak sawmnak caan si hrih ding. Lungawi, leitlun kilkip in in rak cuantu, dothlengnak thazaang in pektu, dothlengnak ih a ra teltu kan mipi pawl, hitawk hmun in nan kut nem kan lo kai. Tuṭum kan dothlengnak ah hin kum 3 hi kan luan cuahco thlang ih, nehnak khal Pathian in in pe vivo. Cule tu ah CB Operation MJ Mission kan thawk reronak hi ni 10 a luan cuahco thlang ih, himi ah khal Pathian in nehnak tete in rut pe ih, ziang ka ti ding, kanmah ih official page in ṭha tein ziangmi pawl, ziang tik ni ah, ziang ti vekin kan lak thei a si timi kha neta kan run lo than leh ding ih, tuni tiangah nanmah khal in nan thei duh zet ko ding nain kan lo sim a remcang hrih lo mi tete a um lai ruangah khal in rak theithiam ning khalah hmasa bik ah ngaithiam le theithiam ka lo dil duh a si. Ih dothlengnak ah hin kan ralkap pawl, kan paralṭha pawl, kan nuralṭha pawl, tuṭum ah hin numi tla tampi Shedan ah himi kan feh thei, an feh thei kan ti ding ih ti. Cumi tikah ziang khalo le lungrual le ṭangrual zet tein himi CB operation ah hin kan feh tlang rero a si timi kha tuni tiangah Pathian ih lam in hruai ih, ziang tik ni ah hi a zate pin nehnak in pe ding ti cu amah Pathian ih thu a si, amah Pathian ih kut ah a um timi te tla kha ka run rel duh. Khatlam ah cun vanzam pitku hi tam tak a tong ih kan tong rero. Tusun tla cu vanzam a zam rero ah Pathian hnenah hi thla kan cam ih, kan Falam khuapi a tlun ah hin mero hi a rung pit ih, mangbangza a si. Cu tla nan mipi in thlacam saknak kha a si ti kha kan thei. Cule kan dungzan tla vanzam a ra. Cumi ah kan ralkap pawl le kha kiangkap ah kha, Tatkung kiangkap ah le an um fawn ih kan thinbang zet lai ah kha thlapi le arsi a um rero lai mi rori mero in a rung pit, a rung pit hmuh cing, hmuh cing in kha video ka zuk mi tla um mangbangza a si. Nan thlacamnak hi hmual a nei tuk timi tla kha hitawk hmun ah ka run rel duh.